From Carbing Long and welcome back to my YouTube channel Dispensing Vlogs. Non bang kayo aru hum long kedam po la si nang lang non la pen kicheng ngi nang lang thoi no kedam no yo. Lagi pini BMP acumang kandak belang solong lang tuk com kan kapang ceng lo lapen pini kapang ceng adim abang ke non teria long mate ha comalong ruki hum nampo ser ke hum nampo la se non abang ke ladu hoi di tung stame tuar ke dam ceng lo lake tuar dam ceng tipon bom lo lapen ucipi lun sipi doan na tumis tamen non ruki hum dam jia non dam bom lo Alon al bhong man dam bom lo la pen cheng muri pong si pen dam bom no la pen nang lang non la sinon la bang song deng abang ke la ke kungwe hini kungwe ji la sila bang so ko kungwe abang ke la ke jamburuk so karvin la sila bang so jamburuk so karvin non dam bom lo la sila la kungwe hini tang det te la bang so aru bang non humpon pit po idu bang ke non cikom pon etlo asin non idu bang Arvin pon thun duni cikup etlo ase duni kali du thom ji asin la non du thom abang kungwe pon bom non bang ke damparvi jamburuk so karvin damparvi kungwei ke thom non bang cheng pon lo fas kungwei bang lo ke lo se damparvi bang non kungwei pon bom lo na non sir ke pon ji la ke kado we bang kriser ke ba pan ase bang so aser pon po mate ru hum pon po la pen bang ko ra plido kado we kala atam ana bang ke la bang ke cheng se pachok pon cho cheng rum pon chot po ase non ke ponji se aser ke ponji la ke ubok pi bang ke thom atum se la bang so ser ba pon lo ase bang so ser la ke ha heman pali pon po
aronon putot kita am tuta share hum tang det aru hum tang pen ta kita am tuta chengang di pen sidam pom lo angke hem sidam tu polio share ya ru hum tang thai lo tum non bang ke dak su do ni tum yam ne ha men ru hum pen wangได้รับพีปตังเตhem do phin no hem do phin no hem bang phin no plus ni tum bang non bang ke deu alang tuk dim sido tha yo la puen lo alang tuk lo la halot dan mali tum yo alang tuk bang sorry dan mali tum dia ikta ni li share pudet share kali lage longchong dan mali tum yo kali tang me phu phi napen napen ke arlo tama dak lo lang tuk dan mali tum yo non nambang ke share hom dang thai pen hem ke dam tu yo la share hem ke ban dan mali tum dei dari penda tanam